Hnub no kuv coj nej los kawm txog kuv lub tsheb no yom, kawm paub hais tias lab npuav nws zoo li cas, kuv los qhia lab npuav tsav tsheb rau nej yom. Cov tsis tau paub los thiaj li lawv kawm na. Lub tsheb no yog lub npe hu tias Sunny yom, tsheb Sunny na. Lub kas zoo li qhov nej pom lawm no, lub kas ua lub hnub qub peb ceg no na. Ok, yog li ntawd peb mus saib ua ke, peb mus saib ua ke saib zoo li cas na yom. Los peb mus saib ua ke na, tsheb luv laj 22 log na yom, peb mus saib ua ke saib zoo li cas. Tsheb Sunny na. Ok, los saib tus luj kab ces na, tus luj kab ces nws zoo no na. Thaum uas cov tsheb no mas yog nej rub kab ces no nej pawj teg thib ib no mas nws tsis tau cig nab cos no yom, ces nej tsum tau pawj teg thib ob ntxiv, teg thib ob no ntxiv nej pawj kiag ces cov khem nws khiav li no na. Cov khem no khiav kiag li no los mas nej mam xab tab mas mam li nrov na, yog cov khem no tsis tau khiav ces nej xab tab tsis laib os. Yog lub sij hawm nej mus tawm pem ntav toj lossis ua cas nws tuag cav no, nej ua nws lub cav dav na, ces nej yuav tau muab tus kab ces no nws tua kiag kom lub phaj nab cos no tuag kiag na yom, es nej rov qab pawj kiag lub tshiab no kom nws khiav kiag li no na. Tag nrho mas nej mam xab tab mas thiaj nrov na. Yog tias nej cia li lub cav dav kiag lawm nej cia li rov qab xab tab li no xwb no ces nws tsis nrov, cov tsheb loj no na nws zoo li ntawd na. Ces peb los saib cov tsheb no ces lub ke ces nws yeej nyob rau ntawm lub phoos mab lais no xwb na yom. Lub ke na, sab tom no ces yog qhov muag, yus taws qhov muag siab qhov muag qe pom pawj qhov muag yom, nej sawv daws tej zaum yuav nkag siab lawm. Pawj ib theem no ces nws cig na, theem thib ob no ces nws cig tag nrho cov qhov muag ces tso no mus rau hauv no ces nws cig lub qhov muag siab, yog koj npuaj los saum no ces nws cig lub qhov muag qe xwb na yom. Yooj yim xwb. Thiab los saib tus sab tom no, tus no yog kab tooj caws na, xoom lais cov tsheb me, cov tsis tau tuaj tsav tsheb loj tej zaum lawv tsis paub thiab, tab cov tsav tsheb loj tej zaum lawv kuj paub lawm. Koj npuaj li no ces nws zaws cav na yom, nws pos lub them npus na, pos lub them npus ces yuav ua rau lub tsheb qeeb kiag na. Ok, ces nqe hav ces thaum koj thauj tsheb hnyav lawm no ces koj yuav tau siv tus no pab ces koj thiaj tsis tau siv npej heev na. Ok, ces lub no yog ntxuav iav xwb na yom. Yog koj pawj li no ces nws ntxuav iav xwb na. Lub no yog nyem dej ntxuav iav. Ok, ces los saib cov uas cov xav vim no yom. Cov no ces tsis muaj dab tsi na, cov no na. Lub no yog fais tas li. Lub liab liab no ces txawm yog tsheb dab tsi los yog nej pom lub liab liab, lub kheej maim liab liab zoo li no ces nws yog fais tas li na. Nej pawj lub no ces qhov muag yuav ntsais ob lub tag nrho na yom, qhov muag xim nyas yuav ntsais ob lub tag nrho no na. Ib txhia tsheb yog cov tsheb tshiab tshiab lawv tsis tau muab dav ces lub no ces nws yuav yog uas lub koj pawj lub no ces koj mam tsa laib taub hau na yom, tab sis mas cov thwb tsheb no lawv muab dav lawm ces lub no ces yog lub tso dej xwb, yus tso dej ywg log xwb na yom. Qhov tseem ceeb tshaj ces yog ob lub no na, lub no yog xav poob, lub no xav rau thiam na yom. Thaum sij hawm kev nplua nej xav lub no rau ces nej maj mam mus, yog mus tsis laib lawm thiab nws rov qab fi nws mus tsis laib lawm ces pawj tag nrho ob lub los haj yam zoo na. Nej pawj tag nrho ob lub ces maj mam mus na yom, mus txhob mus lej loj, mus lej me me maj mam mus xwb. Ho yog tias kev nplua tha ma das xwb no ces nej tsis tas xav lub rau thiam no laib, nej xav lub no xwb na yom. Vib thi siv ces nej los tsuj qhaj na yom. Nej los tsuj qhaj ib teg, tsuj qhaj kom cas nkaus ces nej nias li no na, nej nias los hauv qab no ces pawj lawm na yom. Ces thaum nej yuav tua ces nej rov qab tsuj qhaj kom cas nkaus, ces nej ua mam li tua no rau saud xwb na. Ok. Lub no yog roj na, tsheb lus laj no ces nws muaj lub theem roj xa kuas na yom, ces thaum lub theem roj loj tag lawm ces nej pawj lub no rau ces nws yuav pawj a ta no mas lub theem roj me rau, lub theem roj xa kuas rau na yom. Ho lub hauv no, lub hauv qab no ces yog ke xwb. Yog koj pawj li no ces lub ke nrov me me xwb, yog koj muab pawj kiag rau hauv no no ces lub ke nws yuav nrov loj loj tuaj na yom. Vib thi tso es npab no na. Ok, vib thi tso es ces yog tias nej tsis paub tso no ces nej nyem kiag nej saib AC no yom. AC no ces nej pawj kiag no yom, kom nws cig kiag lub rau thiam na. Ok, cig kiag lub rau thiam no thiab qhov no ces es tuaj na, tam sim no na. Ok, es tuaj na. Yog nej xav kom tso loj ces nej nias saum no, tso me nias hauv no yom. Ok, ho qhov no ces yus pab tias yus tso sab nraud tuaj, yus tso sab hauv tsheb no xwb yom. Yus pab yus nias lub no ces nws tus kheem li no ces yog cov tuaj cua tuaj sab nraud tuaj na. Ho yog koj nias li no xwb no ces cov cua nws tuaj sab hauv tsheb no tuaj xwb os. Qhia me me no xwb yom, tej nej yuav nkag siab thiab. Ces npab no peb los saib tus lej na. Tus lej yog cov tsheb Sunny yom, tsheb Sunny. Cov tsheb Sunny no ces tus lej nws zoo no, nws zoo tsheb ces faj thiab. Lej thuav muaj ob tug, cov lej nws sib tshooj no na. Ces lub sij hawm thaum nej tus sab pem no, ok, tus sab pem no nws nyob li no ces nws khiav rau cov lej dub dub no na yom. Lej ib no mus txog rau lej rau na yom. Ho yog thaum twg nej muab tus sab pem no pawj kiag los saum no no yom, pawj kiag los no no ces nws yuav yog lej xya nce mus txog rau lej 12 no yom. Tej zaum qhia li no xwb tej zaum nej kuj yuav nkag siab thiab lauj. Li no ces lawv hu tias lej lus, yog koj tej no ces lej hais no xwb mas yom. Cov tsheb no ces tsam nyooj yim xwb, ho npej mws ces muaj ob tug na. Tus no ces xab phob noj lub txij cov kaum log rov qab los pem no lossis lub taub hau xwb yom. Ho tus no no ces nws los tsis laib os, tus no ces yog tus npej ham puag nrad na. Tus no ces yog tus npej ham, koj rub tus no rau no ces nws noj cov ham puag nrad kawg xwb os. Ces lub sij hawm thaum nej mus tawm ntav toj uas cov tsheb lus laj no no ces nej mus tawm ntav toj no ces nej tau siv tus no na. Nej rub tus no rau, nej rub tus no rau ces uas tus tom no nej muab txo na, nej muab txo ces nej rub tus no rau ces nej rau tau lej zoo zoo na yom, nej rau tau lej zoo zoo ces nej mam tawm ces nws thiaj tawm laib na. Yog nej siv tus no no ces yog cov khwv khwv tsav, yog cov tsis tau khwv tsav ntau no ces nws yuav tawm lub tsheb chua chua cuag li lub tsheb nws ncho ncho heev na. Ok, yog nej tawm tus no no ces lub tsheb tsis tshua ncho na yom, yog cov tsav tsav tsheb tej zaum yeej nkag siab lawm na. Ces tsheb xa nij no ces laj npus nws muaj li no xwb yom, nws muaj li no xwb ces qhia li no rau nej xwb na. Yog leej twg tshuav qhov twg tsis tau nkag siab no los comment tuaj rau kuv mam li qhia dua daim tshiab. Sib ntsib dua na.